Yes, welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe norok tini ang channel o naiwi tongdi Tripura ni masa bwrwi mwsaga kwrwi ekdom khe norok boni mwsamano nukha khe norok sani pura mwsa muchuk painai pura dancer pura mwsaga kwrwi. Hwnkhe boni bumung khe Baby Jamatia. Hwnkhe taklai bono kaisa boni bagwi subscribe ang tongo tamo nangmale. Bo rengla bono chance rwsnai tei ang koi jaga nai bono ang para phano nasnai bono uansuk tongo. Kintu ang naiwi tongo bwswk mwsa kwrwng. Tei bo lachiya hwnkhe kok kwbang saliya boni mwsamung nailaisinai. Let's go. इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? Kintu nukha na nukha na Baby Jamatia ni nukha na hai de. Nini naithokjak bai lang sabai kre di. Nini naithokjak bai lang nirok boni mwsamung salai kre le. Nini rok naithokjak hwnkhe comment khai sadi de boni mwsamung no comment khai sadi. Comment khe ta pokhe check ko mano. Please, please comment khai de subscribe khai rw si. Bo hai mwsamung kwrwng tei kwrwi Tripura o maya chwng maya nirok uansuk di bo hai borok tei maya hai si. Aram jati lachi de nwng bwhwi bwsa gwnang tei bwsa bwtwi se tobai laha sikla se sok bai na nwng tak de omo hai. Rinai rok hai rw kha khe rinai rok khe nijini sak bisingni kapor rok phunukgwi lachi de aswk chakrai tongha nwng nini swk nini sak kuchuk kwphang no se phunuk nini omo hai tongmung rok tang si nini. Bahut galti bai omo hai wngkhe chaya. Je nini kuchuk kwbak tongmani bono kwrwngdi hai wng tang. Sorry nwng block khaidi, blocker nwng block khaidi. Videos naina muchung ya phano omo hai rinai rok khe mwsama rok twma rok je sak bisingni ri phunukma rok khe belai no chaya. Khe omo hai tangdi nono ma anse okor nang saya mani phano ang muchung ha khe nini video nugwi tei tongma le kheno ma sala. Kanswrwng kok dol rok boni video naigwi bai wngjak kha comment khai sadi. Tolok tini nirok ani program nugwi mankha tei mwsamung bo sobse mwsa bo kwrwng. Hwnkhe bono bang boni bagwi rang 500 taka prize rwnai. Nwng hai mwsa kwrwng tei maya Baby Jamatia ba lachiya.